Nyob rau xyoo 1980 tawm los yog 1990 ntawd, nyob rau hauv peb lub zos los yog peb lub nroog Mws Kham Kawj, ib txwm nyob rau ntawm lub tiaj thoob xees ntawm no cov tib neeg ib txwm tsis tau los mus nyob coob li no na. Thaum ub ntawd ces tseem muaj cov tib neeg los mus nyob tsawg tsawg xwb. Tej qab ke qaum kev ntawm no ces yeej tseem yog hav zoov, mas ntsuab xwb xiab mas loj tshaj plaws li. Tom qab no lawv mam li los mus nyob xws li qhov nej pom rau ntawm no xwb. Ces nyob rau lub xyoo 1990 tawm ntawd los mus no ces nyob rau ntawm cheeb tsam ntawm no ces cov tib neeg los yog cov nplog ntawm no lawv thiaj li qhab nyaim los mus nyob coob zuj zus tuaj. Me tub me nyuam los kuj tawm tsev zuj zus tuaj. Thaum ub ntawd no ces tej ntawm no ces nws yeej muaj tsiaj muaj txhu, muaj kauv mos lwj tej los mus hla kev tej no ces du lug lug xwb na. Tej qab ke qaum kev ntawm no ces yeej tseem muaj tsiaj tshaj plaws li. Lub caij nyoog thaum ntawd xyoo 1990 ntawd ces cov tib neeg lawv tseem nyob tsawg tsawg tag zog xwb. Ces lawv los mus nyob li no ces lawv los muab muab cov tsiaj ntawm no, ces tua tua ces cov tsiaj ntawm no kuj khiav tag lawm thiab. Ces tom qab no ces kuj yuav tsis muaj tsiaj coob lawm na. Lub zos tom ntej no nws kuj yog lub zos uas nyob nrug deb ntawm peb lub zos tuaj mus rau lub zos tom no, yog koj tuaj taw ces ntshe twb yuav tag li ib xuab moos los ob xuab moos tej thiaj li tuaj txog lub zos ntawm no. Nyob rau txheej laus thaum ub ces lawv los mus tham hluas nkauj ces nyob rau lub zos ntawm no ces lawv yeej tuaj ko taw xwb na. Thaum ntawd ces txoj kev ntawm no nws yeej tsis tau pua yam li no li os, nws tseem yog kev av thiab muaj qhov taub ntau kawg nkaus. Lub caij lub nyoog thaum ntawd xyoo 1900 tawm ntawd ces cov Nyab Laj lawv tuaj mus ev ntoo taug txoj kev ntawm no. Ces txoj kev ntawm no ces nws kuj yog ib txoj kev uas Nyab Laj khawb thiab Nyab Laj tsim tuaj mus ev ntoo nyob rau yav qab teb tod na. Ces yog li ntawd lub zos ntawm no ces nws kuj yog lub zos lawv hu ua tias zos Nab Thi no. Ho lub zos tom no no ces nws kuj yog lub zos hu ua tias zos Nab Phauv na. Lub zos ntawm no kuj yog lub zos uas loj thiab dav kawg nkaus tab sis zoo li lub caij lub nyoog thaum ntawd no ces yeej tsis tau muaj tib neeg kiag li thiab. Neeg tseem nyob tsawg tsawg xwb thiab na. Tib neeg tsis tau los mus nyob li, nyob rau lub tiaj ntawm no ces sawv daws yeej tseem los mus nyob. Koj nyob ib qho kuv nyob ib qho ces tsuas yog plaub tsib yig nyob ib qho xwb tab sis mas lawv kuj nyob thoob plaws lawm. Tom qab no ces lawv cov me tub me nyuam loj hlob tuaj mus thiab nthuav dav, ces yug me tub me nyuam ces lawv thiaj li tawm tsev ces thiaj los mus ua tsev nyob rau ntawm tej ntug kev no. Lub caij lub nyoog ntawd ces yog thaum ntawd koj muaj kwv tij nyob nrug deb ces yeej yog ntuj taw tuaj mus sib tham tuaj mus sib cuag xwb na, thiab lav cov tsheb uas tuaj mus ev ntoo nyob rau yav qab teb ntawd es mam li nqis rau tom lawv zos xwb. Xab mais thaum ntawd ces lub tiaj ntawm no ces nws yog ntuj taw ntau xwb no, tsis tau muaj tsheb tsis tau muaj lus thij li xab mais no thiab. Ces lub zos ntawm no ces nws kuj yog lub zos uas lawv hu tias yeej yog zos Nab Phauv los mus dav kawg nkaus na. Ces lub zos Nab Phauv ntawm no ces thaum lawv los nyob ces yeej tseem yog hav npoob thiab hav ntoo, hav qhib los mus rau hav ntseej tej ntawd xwb ces tej no ces yeej hav zoov ntsuab xiab xwb thiab na. Sawv daws yeej tseem tsis tau los mus nyob do dus zoo li qhov nej pom ntawm no thiab. Nyob rau xyoo 1996 los yog 98, 99 ntawd los mus rau xyoo 2000 kiag ntawd xwb, ces thaum ntawd los mus ces teb chaws mam li pab tab nam zuj zus los yog tias mam li khab nyaim cov tib neeg los mus nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no ntxiv thiab. Ces tus los qaum teb qab teb los mus nyob rau ntawm no los kuj muaj thiab na. Txhua leej txhua tus lawv kuj los mus nyob rau ntawm raws kwv raws tij, lawv cov mab cov suav sawv daws ces lawv yeej mus raws ib yam li peb cov kwv tij Hmoob thiab. Raws li keeb kwm kuj sau tseg hais tias nyob rau ntawm lub zos Tiaj Nab Phauv ntawm no kuj yog ib lub zos loj thiab dav kawg nkaus thiab kuj yog lub tiaj uas xis nyob tshaj plaws li. Nyob rau ntawm lub caij nyoog puag thaum ub ntawd ces lawv kuj hais tias thaj chaw ntawm no kuj yog ib thaj chaw uas muaj tsiaj nyob coob tshaj plaws li na. Xws li yog muaj ntxhw, muaj mos lwj, muaj nyuj qus, muaj kauv, npua teb, dais. Yog li ntawd tom qab no ces cov tib neeg, cov Nplog lawv los mus nyob rau ntawm thaj chaw no ces lawv kuj los mus cuab qhaub los mus tua, ces ua rau cov tsiaj ntawm no lawv ntshai ces lawv kuj khiav tag li lawm thiab no na. Ces lawv kuj los mus noj cov tsiaj no coob kawg nkaus thiab lawv muab cov tsiaj no caum khiav tag. Xws li cov nyaj thiab cov liab cov cuam ces lawv mus nyob rau puag tim lub roob los xaus tid lawm. Kuv tsuas yog muab tham rau peb tau mloog ua kev lom zem rau saum huab cua no xwb yom. Yog li ntawd, peb mam li sib ntsib dua.